nthĩnĩ ngoonĩ yakwa Katembo ndwĩthĩa ũseleke. Nyie nĩ mũndũ nde ũseleke vyũ. Na ĩla ũkwona nĩthatie na nenda kũlipwa mwĩĩtu asa ũkwĩtwa Kanyari, sister wakwa, ndũmũkenye. Nĩkenda namwende na ngoo ĩmwe. Ngoo ĩmwe, yani, ethĩwa ve mũndũ nendete nthĩ ĩno, nĩwe. Lakini oka alikwa nĩ ũseleke, ambĩa ũlikana na ivĩsĩ syĩkuma andũ, anambĩĩa tavia sya ũkitĩ, sya kũlikana na imwana syĩkuma andũ. Nakwa nĩnamwĩa, oo, nĩwavika vu ĩ, ngitĩ kũnĩwa vala yambĩa. Mwĩw'ĩte ata mbaĩ ya Mũkamba, na vaa nĩ The Kims Online TV, na ndũkese ũla The Kims Online TV nĩw'o mũtandao ũla ũtongoetye va Ũkambanĩ kũkũete stories syonthe syauma va ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na ndũkese ũlwa still, bado ti harusinĩ yake mũndũ ĩ, Mama Africa. Na ũndũ nyie ngwathie, nĩtha ngĩneena na asanii ũndũ maitha maitonelela nĩtha nĩ ũso ya ũkomana na yu ndyĩsĩ nĩ king ĩ. Nyie nĩ mũthũkũmi wa Ngai ũla Ngai wokĩlilye. Eekĩa challenge mpaka andũ menda Ngai. Mũndũ ĩ Steven Kasolo. Wĩw'ĩte ata ĩthe ya King Bright? Ĩthe ya King Bright na Shine Kasolo na Praise. Wende nesa? Nende nesa nĩ mũtangĩe. Okay. Yani look nayo yu white ũmũnthĩ. Ye Ngai na nĩwandethisye. Yeah, I am among the blessed. Yeah. Okwa kũvĩ mũndũ ĩ Steven Kasolo. Ũmũnthĩ umedressiwa na nani? Nĩ dressiwa nĩ, okay, ninyie nĩ designer, but nĩ dressiwa, ũla ũndumĩaa ngũa etawa Olo. Ĩ Mũjaluo. Yeah. Mũndũ Steven Kasolo nĩtona nĩwatonelela va kyathĩnĩ kya mũndũ ĩ Mama Africa. Mama Africa nĩ mũnyanya wa vakuvĩ mũno sana. Yani, Mama Africa atumwa nĩtia kyathĩ nĩvĩtwe ngili ya nemalĩ nasya nĩngũka. She's a good friend. Na nĩnĩmwendeaa ũseo. Na ĩla waisye na harusi, I had to come and witness. Yeah, vandũ va, no nĩ andũ makũmũkita mũtandaonĩ makyasya Mama Africa nũkũkengana. Ũsu veva mũthũku mũno, mwĩkenda tini mũndũ wonthe ũkwenda ũsuppress Mama Africa ĩla ũkwenda kĩndũ kĩseo. Ũsu na kamwana kũ ti kwenda kwakwa kekĩtwe ũtũmwa. Na katũmĩwa nĩ aka elĩ Ũkamba. Namo ĩvinda yoo yavika, tũkaneena. Nũndũ nĩ makosa mũno kũti, ethĩa waisye, mwa, ũũ nĩ mwana wakwa. Na eka nĩngamũtavasya, yani kũkuma Mama Africa ũkilĩtye, kũmaanisha nĩwe ũmũtũma. Ndweke kyambo kũikyendete. Na Mama Africa e ndũũka mbingĩ. Mũkasya sawa simba. Nĩ ũthũku mũno kwona mũndũ kũngama aumange Mama Africa na aete inyake nĩ nyake na mũtavya. Etha tiwe mũtũma ũla mũtũmanu. Aumange Mama Africa kyaũ? Aya mũkie tu ambie kwasya kwĩ harusi. Ya harusi ya mũndũ ĩkusi kyaũ? We kyathĩ kyake tũche kwingwa kyathĩ. That is very wrong. Andũ manenge Mama Africa ndaĩa nĩ mũthũkũmi wa Ngai. Na Mama Africa nĩ worshiper. Eka myamba ngela makwambanga nĩ kwina, nĩ kwina, nĩ kwina na kwĩka kuoya. Eh? Please, andũ manenge Mama Africa ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩnĩmwendete, tũmũvoyaa. Na nĩ mũndũ wenenge ndaĩa Ũkamba. Na etha mũndũ ena kyathĩ, ona etha nĩ kya kũthi ũimũnĩ, we ndwekane nake. Ũthi mũtandaonĩ wĩ andũ nĩ kya ũvũngũ nĩkĩ? Etha ti kĩthelea wĩ nakyo. Ũkekĩa kala vandũ vatalikaswa kya. Na ũkakanwa. Mũndũ Steven Kasolo, andũ aingĩ mũno mũtandaonĩ nĩmethie mayasya, ĩti harusi, kĩ nĩ kĩkĩ, ũũ nĩ wathi, wĩna message va kwa mũndũ wa mũthemba ũsu? Yo noketha kĩ kĩkĩ, noketha kĩ kyaũ. Yo iusu mũndũ kyaũ. Yo ti suo we nũtũkũlya vala ũkomie. Ĩtũkũlya kana kĩtanda kyaku kĩ ngũngũni kana kĩ ngũngũni. Maisha ma andũ mũlũngana namo nĩkĩ? Mbona we nũthĩna? Na wĩvu wĩlonzela andũ. Uu, na ũtindaa social media ũkĩvoya andũ makũtethye. Ona ũkanengwa kĩndũ ndwaanĩwa. Andũ mekana Mama Africa, wĩthĩe nĩ kiki, wĩthĩe nĩ w'o. Andũ mekana na maisha mene. Mũndũ ekale maisha ala make. Ethĩa maisha maku nĩ ma kũthi na kakalĩ kana nusu ya kĩkombe, ĩkala kĩkombenĩ. Ethĩa maisha maku nĩ ma kuoya, oya. But maisha ma andũ, ekanai namo andũ maitũ. Ekanai na maisha ma andũ. Nyie ekanai na maisha ma andũ. Mama Africa wĩthĩe nĩ kiki, wĩthĩe ti kiki. Ici nĩ none of our business. Nyie nĩ Kĩtui, no koyu. Ũkwelewa? Na no ko witness kĩla nĩtĩwe. Nĩ andũ nĩ tũkilya ki. Eko tũtangasya kwĩ harusi sya andũ yaku ĩva, ndwĩke yaku tũmyone. Mbona andũ aĩka harusi ũrĩkũ kathi andũ nakyo? Ndwĩke yaku tũmyone. Kodi na wĩkathi andũ ndwĩngwa kĩndũ. Ũtena kasamũ ũkathi andũ nakyo, ũtina ũchoya kũkũ kwonse. Mũndũ oke kwakwa nĩmwandĩke ndĩthya. Mũndũ ĩ Steven Kasolo watata kũisya wathinĩ wa Ũkamba o yuyu. Kwĩna ngwatano kweli? Vaingwa ngwatano. Kĩla kĩendeeye ĩ, ve amama malikanile nĩ ivĩsĩ nini. Amama manengetwe ndaĩa syoo, malikana tũtũmwana tũnini, manange kĩndũ kĩ. Na nĩmo makwinisa tũmwana, endei mumani, endei mũkite, endei mũkite. Na maũngama andũ makyasya, yu nĩmwĩsĩ syana syĩ na kaũ mwingĩ, na enyu ninyw'ĩ chanzo kya kaũ ũno. Na bishop ũmwe ambĩtie Kĩtui ambĩa, mama ũya mũmwĩtaa, ũla mũmwĩtaa, mama ũsu no kũmũkitanĩthya. Mama ũsu okaa akatũma kamwana kake mũuma, na kamũuma, nenyu mũkyumana, alafu nake emwĩta akyũka kwĩtwĩthya nĩ mama mũseo, emũtũngĩanĩa. Nake nĩwe ũkwosa mileage, ewe ũtũmanĩte. Kũu mama atũmĩaa akili o ĩmwe ya kũkitanĩthya imwana syĩva. We wakũlya kĩla ũmanthana na kavĩsĩ kana nĩ kyaũ? Na nĩkakũuma andũ, na ndakeae kakũuma andũ. Mũndũ Steven Kasolo, wĩ mũndũ ũmwe wĩkĩte nesa mũno sana. Va ĩlembetanĩ ya, kana ti ĩlembetanĩ ya Ũkamba peke yake. Twasye dunia ngima nĩ wĩ mũsanii ũmwe wĩkĩte nesa. Wĩna message va kwa aini ala angĩ? Nĩ asyai, mũndũ ĩne kĩla winaa, Ĩvinda yakwa na myelo, ĩvinda twokitaa na myelo kaũ mwingĩ mũno. Na nĩnakĩneenie mpaka Mũsyĩ FM. Naisye ĩvinda ya Ngai yavika, Ngai akavathũkany'a mbivu na mbichi. Nakwa yu nĩndonena na asyai. Myaka 5 ĩthela, ũkamanya ũla wetiwe nĩ Ngai nũ. Elija, Elija, meoya moye, moye, nĩmoĩveta. Elija nĩmoĩveta mwa. We wakũlw'a Kasolo ya myaka 15. Na oyu wathi ũla wĩ ĩũlũ kabisa Ũkamba. Nĩ wĩva? Etha titumĩte mbali. Ndũthĩsye views. Views ũla wathi ũsu ũthoetye. Kasolo, ĩkũlyo nĩkũtathelaa. Na nĩwe ũkĩlĩlwa akakũnwa. Nũndũ netiwe nĩ Ngai, na nĩnendete Ngai. Ĩndĩ andũ makuoya, no myaka 5, ndĩthela 5 nĩ mingĩ. Nĩmoĩveta. Biblia yasya, ndũkenyamasye nũndũ wa eki ma naĩ. Makatilwa ta nyeki, makoma ta malaa, na ĩtina makechwa. Nũkwelewa? Kũu eni eki ma naĩ meaĩ ũtũmakya. No kavinda kavũthũ mũno, my brother. Mũndũ, Stephen Kasolo, nĩ kyaũ kĩla kĩũmaintain amwe kwĩtha Stephen Kasolo ta brand? Nye bro, naumie vaasa na Ngai, mbee kũtangĩĩwa. Ona kũtw'ĩka nĩneenaa na nĩthataa mũno, kũtangĩĩwa nĩkwandethisye mũno. Alafu ngoonĩ yakwa, vaaya nthĩnĩ ngoonĩ yakwa katembo ndwĩthĩa ũseleke. Nye nĩ mũndũ nde ũseleke pyũ. Nĩla ũkwona nĩthatie na nenda kũlipwa mwĩĩtu asa ũkwĩtwa Kanyari, sister wakwa, ndũmũkĩa nye. Nĩketha namwendete na ngoo ĩmwe. Ngoo ĩmwe, yani, ethĩwa ve mũndũ nendete nthĩ ĩno, nĩwe. Lakini okalikwa nĩ ũseleke, ambĩa ũlikana na ivĩsĩ syĩkuma andũ, anambĩa tavia sya ũkitĩ, sya kũlikana na imwana syĩkuma andũ. Nakwa nĩnamwĩa, oo, nĩwavika vu ĩ, ngitĩ kũnĩwa vala yambĩa. Ve mũndũ Stephen, mũndũ Stephen Kasolo ũtonya kwĩtha aikũlya, w'o kaũ waku between we na Kanya umĩlie, umie va? Chanzo kya kaũ waku na mũndũ wĩ Gladys? Wakwa nĩ kwona Kanya etinda na andũ makũuma andũ. Ĩla wekala na andũ meũvaka andũ mai, ũvaka wa mai. Ĩla wekala na andũ atheu, ũvaka wa ũtheu. Kanya nĩ na ndaĩa syake. Lakini leo nokie akwatana na kĩlĩndĩ kya kũuma. Yani, ũkĩtha nũtinda na mũndũ, ti suo na nĩ ũkumana. Mũndũ ũsu akĩtũuma, ũũ nĩtwĩkwa na ũmwĩa vilau kwaku ũtukũ. Wĩũlũkany'a na kabisa ka mũũme wa mũndũ ũmũkũlany'a nake ũtukũ. Nĩnonie makĩa vilau kwake ũtukũ. Nakũlya ĩ, o, mũtindaa na Kanya kĩtumi kuma andũ. O, sawa, ĩndĩ namanya, ũũ nĩnaumanwa nake. Na nevetanga na Kanya au, na namũthamba moko. Kanya ve mbathi winĩte mbingĩ nĩmwandĩkĩte nye. Na ingĩ akandĩkwa nĩ Mama Africa. But yu, aĩkĩte ngosi ya kondoo. Aĩ best friend yakwa. Nĩwonie ngalĩ namũnengae birthday yake? Nĩngwĩsa ũmĩneenea. Iye. Nĩwĩambĩa, nenda vyũ nene, indi ũkĩa, I don't care. Nĩngwĩsa ũnengane story ĩsu, mbola. Nĩ kana Ngai yu mũmanye yu. Kĩkĩ kwamba, ũkĩ kwamba, wa ngola ũngĩ. Mũndũ Stephen Kasolo tĩminũkĩlya. Wĩna message va kwa mashambiki ala maũkwete kw'oko mũno sana? Asu Ngai namathime, nĩmendete, nĩmavoyaa ũseo. Na mashambiki ma Kasolo nĩ aingĩ, bro. Sana. No ũndũ matendaa kũovoka kũu mĩtandaonĩ. Ndekana ndia syovoke. Mafans ma Kasolo nĩ andũ moyelewa mũno. Kana ndia syambe ũsemba. Nĩmea Ngai namathime. Ala angĩ, tweteela nĩ ikangongoea. Tumĩte mbali nĩ wathi wikie nesa mũno mũtandaonĩ. Nĩ kyaũ kĩngĩ ũtũmbanĩsye ithyĩ ta mashambiki? O na eka tumĩte mbali ve ũngĩ ũkwĩtwa Ngai nĩ wĩsĩ ũnengethya andũ ndaĩa, ũtrendete namba 10. Kenya ngima. Oyu Ũkamba wathi ũla ũtrendete nĩ wa Kasolo. Na tumĩte mbali trendete namba 88 na miĩlĩ. Yu mũndavye Kasolo kyaũ? Ethĩa nĩ kwina nesa, nĩninaa nesa, andũ meke kwĩkathĩĩa. Mbathi syakwa syĩ message ndaasa mũno. Ũkethukĩĩsya wathi wa Kasolo na ũkethukĩĩsya wathi wa Movoko. Ũsu, vaya kwa Movoko wondokana, wondokana mũthingitho. Ĩndĩ vaa kwakwa no mume na kĩndũ kĩna Ngai. Kwoou ethĩa mũkwenda twĩkathĩĩe mũtandaonĩ yu, nĩninaa nesa ĩndĩ. Na nĩ wasya mũseo. Na nĩnĩsĩ kwina. Ĩĩ. Stephen Kasolo, mbaĩ ya Mũkamba ti ĩkũsyaisye. Wĩna message va kwa mbaĩ ya Akamba? Akamba mwĩ aathime, na vu kĩvavikie yu, ekai tũthi kwa Yesũ. Yesũ akataanĩsye malũnga na mbũi. Nũndũ vu kĩvikie yu kĩingwa control. Iveti ila twonaa atĩ itũtethya yu, syĩ katika music. Nĩsyo syetie kaũ wathinĩ. Iveti syaĩ na ndaĩa syoo, syaendie syatheea, syaananga ndaĩa pyũ. Na isyo syũtũma na andũ maumwe. Ĩ Mama Africa nĩwie o ĩla umangiwe nĩ kavĩsĩ kaa, na kamwana kau ketinda na andũ. Yu nĩw'o nĩmanyie, o, ndaĩa nĩyathelile. Etha no mũtũmane mama umangwe na harusi. Na nĩ harusi to kuhusu kĩndũ, ũngama umange Mama Africa wake. Ũkyasya Mama Africa nĩ ngũngũ. We ko ũsyaa. Nĩ ũkwĩo mũsyaĩ kana. Na etu asa metinda na kamwana kaka kuma Mama Africa. That is very wrong. Yu kĩvikie, bro, eka kĩthiki, eka kĩthikilyu. Tĩvika ĩthwa, wanga katombi. Ngwe makama ngũkũ nĩ kĩtolũka na ĩ mawĩa. We. Nena na mũndũ labda, mũndũ Stephen Kasolo ũtonya kwĩthĩa akũatĩĩa mũno, we ta wĩ role model wake. Mũtavye ũkĩ. Ala mũmbatĩĩa, osĩ kĩla kĩseo nthĩnĩ wa Kasolo. Na vala mwĩw'aa ngĩkosa, nĩkosaa nũndũ wa woo. Oyu kwangĩ nena na woo, nĩnena nĩketha ndinakoma nonie Mama Africa akĩĩa ũtukũ. Aumangĩtwe. Na aumangĩtwe mũndũ ũkwĩtwa mwana. Wĩta mũndũ wĩna kĩng'ethwa, na ena mbuĩ, mwana, aumanga andũ nĩkĩ? Na vu kĩvikie bro, yu kyũka kwĩnga ng'ũnda, kamwana ku tĩsoko kamwana wa kuma andũ ĩngĩ. Enough is enough. Tũkakomania Kariobangi. We. Twĩthima ngũa. Na yu mũsyaĩĩsya wa The Kims Online TV, nĩtha ngĩkũna story nake mũndũ Steven Kasolo, tũsembe mitandaoni yake yonthe to make sure nĩtamwatia. Mũndũ Steven Kasolo, you have a big following. No I'm the leading. No ũneena na andũ asu maku makatũkwata kw'oko. Tafadhali kwambia ti siko, yu nenda ũtangaza officially. Nye ndikia kwa interview nĩ mũndũ ũngĩ. Ona no mũtavya andũ social media, by the way. Ũla ũkambĩka interview no iwe na Waweru na Mozi TV. Asu angĩ yu mekaya ng'a kwĩtuka interview. Nye nĩ vaa kwa Kims Online Media. Aha, na yu mashabiki maitũ, twĩetha nake mũndũ Steven Kasolo, we tũtũnenge woni waku kumana na ũneenania ũũ wa ĩmwe kwa ĩmwe na mũndũ Steven Kasolo. We always keep you updated end time. Tĩva kyathĩnĩ kyake mũndũ Mama Africa, ũla ũndũ asanii maitha mailika, we wĩtha wĩtonya kũkwata stories syonthe sya asanii. Make sure nĩwatwatie mitandaoni itũ yonthe, ũtũ follow Facebook, TikTok na YouTube still, ndũkolwe no subscribe nũndũ ithyĩ wĩa witũ nĩ kũkũetea maũvoo tano na angĩ aingĩ. Na Kasolo nĩenda ũmbundĩsye ũsũnga, by the way. Ngũvundĩsya kũsũnga nũndũ nakwa ndisũngaa mũno, nĩkyo kĩtumi wona naandĩkie mwana syo nzũngĩa. That's enough for today. Bye bye.